Ntawm no kuv yog Tshaj Lij Vaj uas nyob lub zos Pob Tsuas, teem Dab Lab. Kuv yuav los hais txog ib zaj xwm txheej lossis ib zaj kwv yees tiam thaum ub dhau los. Zaj kuv hais no nws tsis yog dab neeg. Dab neeg no ces hais tias yog tej lus dag neeg. Tiam sis zaj uas kuv hais no ces yog zaj kwv yees uas thaum ub muaj tseeb, tiam sis tau ntau xyoo dhau los ces nws yog ib zaj kwv yees lawm xwb. Zaj kuv hais no no ces kuj muaj ntau tug kwv tij Hmoob tau muab hais tawm rau hauv YouTube lossis hais tso rau saum nruab ntug lawm. Tiam sis zaj kuv hais no ces ho mus tsis sua raws li cov uas lawv hais ntawd, lossis txawv ib me ntsis. Cov uas cov kwv tij hais tus huab tais Tsib Tshoj no ces lawv hais nyob Suav teb thiab nws twb mus ua Suav tus huab tais lawm. Tiam sis tus kuv hais no ces yog nyob npuas kev kiam Suav teb lossis nyob Nyab Laj teb, tab sis tus no ces nws tsis tau ua huab tais Suav. Tus no, tus kuv hais no ces kuj pib los nrog ntawm tus taw npua thiab, tab sis tom qab ntawd mus tsis raws li kom lawv hais ntawd lawm ces yog leej twg tau hnov thiab tau pom txog kuv zaj video no ces txawm tias kuv hais tsis thooj li nej hais los nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Vim kuv hais raws li tej keeb kwm uas peb Hmoob Nyab Laj ib txwm coj thiab ib txwm hnov, ib tiam hais dhau ib tiam dhau los xwb. Peb tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv sau ces yuav hais tsis txheeb tsis txhua, tsuas yog nco tau ib qho ntu qhov ntu xwb. Yog kuv hais nej hnov no ces nej ho muab ceev ceg cia coj los piv rau nej cov thiab puas hum. Zaj kuv hais no ces nws pib xub thawj los ntawm Hmoob tus huab tais. Hmoob tus huab tais laus tiam thaum ub no ces kuv tsis paub hais tias yog tus huab tais npe hu li cas thiab nyob rau tiam twg, tiam sis lawv hais tias yog tus huab tais laus es Suav muab tua tuag, Suav coj los faus rau saum Muj Ntxwv qab tsua dawb, coj los faus saum ib nta tsua lawm. Thaum Suav faus no ces Suav tsis xav kom Hmoob tshwm huab tais ntxiv lawm, ces Suav thiaj li khawb qhov saum nta tsua thiab muab peb lub yias tooj peb lub yias hlau coj los khwb tus huab tais laus rau hauv. Tiam sis thaum uas lawv faus no ces lawv muab ib lub hauv ncoo uas yog huab tais laus lub hauv ncoo thaum lub hauv ncoo ntawd no ces thaum ub huab tais laus ib txwm nyob no ces nws kuj rau rau ncoo. Lub hauv ncoo ntawd yog ib lub hauv ncoo kab lossis hauv ncoo hlau kab, lawv muab rau huab tais ncoo. Tom qab ntawd ntau pua xyoo dhau los ces lub hauv ncoo xeb, nws thiaj li kaws cov yias to tshwm, to tshwm ces huab tais lub hwj chim mam li tshwm tawm mus rau ntawm ib tug taw npua. Tshwm rau ntawm tus taw npua no ces tus taw npua thiaj li los mus nce ib tug poj ntsuam. Lawv hais tias poj ntsuam no ces tsis paub hais tias tus poj ntsuam ntawd tsis muaj txiv lossis yog poj nkauj xwb li, tab sis lawv hais tias ib tug poj ntsuam. Thaum los nce tus poj ntsuam ntawd no ces tus poj ntsuam ntawd thiaj li xeeb ib tug tub, xeeb tub. Tom qab ntawd yug tau tus me tub loj hlob muaj kaum ntau xyoo rau saud. Tus tub ntawd mam li mus ua Suav zog lossis mus ua mab Suav zog zov nyuj zov twm. Nws mus nrog luag zov nyuj zov twm ces nws thiaj li mus rau tom ib lub pas dej lossis ib lub pas hawv. Lub pas ntawd no ces muaj ib tug tsiaj, lus Suav hu ua sawb nyawj, peb lus Hmoob ces tsuas yog hu ua ib tug nyuj deg. Tus nyuj deg nyob hauv ko ces nws pheej tawm los nrog tus me tub ntawd ua si. Tus tub ntawd lub npe hu ua Tuam, nws yog tus taw npua ntawd li tub ces lawv hu ua xeem npua lossis xeem tswv. Peb Hmoob hu ua tswv xov tuam, lossis lus Suav lossis lus Hmoob Ntsuab lawv hu ua tswb xyau tuam no. Tus tswb xyau tuam ntawd Pheej nrog tus swb nyawj lossis tus nyuj deg ua si ces txawm muaj ib hnub muaj ib co Suav niag ntuj, lawv saib mem toj lossis tsom mem toj pem Suav teb tuaj mus txog qhov ko. Tuaj txog qhov ko ces lawv pom tus me tub pheej nrog tus swb nyawj ua si. Thaum lawv nyob deb ces lawv saib pom tus tsiaj ntawd, tiam sis thaum lawv tuaj txog qhov ko ces tsis pom tus tsiaj lawm. Lawv thiaj hais rau tus tub hais tias, Me tub, koj txiv npe hu cas thiab koj txiv puas tseem nyob? Yog hais tias koj txiv tuag lawm no ces koj cia li muab koj txiv cov pob txha hlawv thiab ua ib pob nqa tuaj rau ntawm no. Ces tus tub mus txog tsev, tus tub hais li nug tus niam hais tias, Kuv niam, kuv txiv ne? Tus niam tsis pom qab teb, tus niam tias, Koj tsis muaj txiv. Tus tub nug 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 txog thaum kawg tus tub tias, Txawm kuv txiv yog tus dev tus npua tus tsiaj tus, txawm yog tus dev tus npua los yeej yog kuv txiv ces koj yuav tsum qhia xwb no ces tus niam ua tsis tau cas, tus niam tias, Koj txiv nyiam tsheej txiv dab tsi ne? Yog tuab tug nyuag taw npua liab tuag kuv muab pov tom hauv paus xyoob lawm, ntshai twb lwj tag lawm lauj. Tus tub li mus xauj ces tshuav ib co pob txha xwb tiag. Tus tub li muab cov pob txha ntawd coj los hlawv thiab ua ib pob qhwv ib pob. Tag kis tom qab nws li nqa mus txog tom lub pas dej, ces cov Suav niag ntuj lawv lam nqa lawv ib pob tuaj txog thiab. Thaum tus swb nyawj lossis tus tsiaj hauv tawm tuaj no ces cov Suav hais tias, Koj muab peb pob rau tus tsiaj ntawd nqos. Tiam sis tus tub ntawd muab Suav pob tso plhuav tom tus tsiaj lub qhov ncauj ces nws tawm plaws nram qhov quav lawm. Nws tso plhuav nram qhov quav ces nws tawm plaws pem qhov ncauj lawm. Tus tub hais tias, Tso tsis ruaj yuav ua cas? Cov Suav niag ntuj hais tias, Koj tso plhuav pem qhov ncauj ces koj npuaj teg nram qhov quav thiab npuaj teg pem qhov ncauj ces nws ruaj los mas. Tus tub txawm rav dheev ces nws txawm muab hlo nws lub tso plhuav pem qhov ncauj, tib npuaj teg nram qhov quav tib npuaj teg pem qhov ncauj ces ruaj nkaus hauv tus tsiaj ntawd lub plab los. Thaum ko tus tsiaj nti heev, tus tsiaj nti heev ces tus tub tias, Nti heev lawm tshuav koj lub yuav ua cas? Thaum ko cov Suav hais tias, Hu, yog li ces muab kuv lub khuam nkaus ntawm khib kub, lwm hnub koj ua vaj ntxwv ces koj ua huab tais ces peb mam ua rooj vag. Ces thaum ntawd tus tsiaj ploj plig hauv qhov dej lawm. Ploj plig qhov dej ces txawm muaj ib lub suab noog quaj hais tias, Tswv xov tuav kab maj khiav, toj yuav pob pem yuav nphau lauj. Thaum ko tus me tub thiaj li khiav hlo qhov chaw ko ces toj pob ntwj los txhub nkaus lub pas dej ua los ib lub me nyuam ncov roob na. Peb cov no ces peb hais xaus li no, tiam sis tseem tshuav ib co uas yog cov kwv tij Hmoob Ntsuab lawv hais no ces lawv hais tias thaum lub pas dej qhov ko sawv lub pov roob lawm no ces Suav niag ntuj los txeeb lub pov roob ko lossis lub ntxa ko, tus me tub los txeeb lub ntxa ko, ces nkawd sib cav ces nkawd thiaj li tias, Ua li mas koj cog ib daim phiaj zeb, kuv cog ib daim phiaj zeb. Yog tag kis leej twg daim phiaj zeb tawg paj ua ntej no ces tus ntawd ua huab tais ua ntej. Nkawd thiaj li ib leeg cog daim phiaj zeb. Tag kis tom qab tus tswv xov tuam lossis tus me tub ntawd thiaj li khiav mus ua ntej mus txog, ces pom Suav daim tawg paj ua ntej. Suav daim tawg paj lawm ces yawg ua tsis tau cas, yawg txawm de hlo Suav lub paj coj los ntsia nkaus yawg daim na. Tiam sis thaum Suav tuaj txog ces Suav pom Suav lub twb tawg paj, tiam sis tus me tub muab de lawm. Suav thiaj hais rau tus me tub, Suav hais rau tus me tub hais tias, Koj siab tsis zoo, koj muab peb lub paj de lawm, koj yuav tsis tau ua huab tais. Tiam sis tau peb hnub tom qab, tus tub ntawd daim peb pob zeb mam li tawg lub paj loj dua Suav daim no na. Mas qhov no yog hais li no, tiam sis no ces yog cov kwv tij Hmoob Ntsuab hais ntxiv xwb, ntawm peb cov no ces peb hais tsis muaj qhov no. Tom qab ntawd tus me tub nws loj hlob, nws muaj cuab muaj yig, nws tus poj niam mam li xeeb tub, xeeb tub tau peb xyoos mam li yug no. Thaum uas tus me tub ntawd yug tawm los no ces nws tsis yog yug ib yam li peb niam peb txiv yug, nws yug los ntawm phab tav los, thiab nws muaj ob tug tub roog nrog nws los no. Thaum tus tub ntawd tawm los ua ntej, tus tub hais rau ob tug tub roog hais tias, Neb los no ces neb kaw qhov rooj rau. Thaum ob tug tub roog tawm los tag nkawd ntig hlo qaub ncaug pleev hlo tus niam lub qhov txhab nqawm hlo tas ob tug tub roog ploj pliag lawm. Tas tshuav tus me tub ntawd tau peb tag kis tom qab Tuam lossis Tswv Xov Tuam haj li hu plig rau tus me tub. Nws hu plig no ces nws mam mus hu ib tug txiv hlob uas yog txiv hlob kwv tij tuaj koom rau nws hu plig. Thaum tus txiv hlob tuaj txog no ces txiv hlob hais tias, kuv puas yim tuaj txog lawm, kuv xav pom kuv tus me tub ntawd tej puav pheej lossis xav saib ib pliag. Tus txiv hlob taij no ces tus txiv haj li ua tsis tau cas, tus txiv haj li tias, me tub, yog txiv hlob taij li ntawd ces koj muab ib me ntsis puav pheej rau txiv hlob saib mas. Tus me tub lossis Tswv tus tub ntawd thiaj li xyab hlo ib txhais ko taw rau tus txiv hlob saib. Txhais ko taw ntawd nws yog ib txhais xib khaus tawg paj paug luaj ib ya txiag. Ib ya txiag no mas hais tias thaum ub peb cov Hmoob lub rooj ua neeb, lub rooj ua neeb luaj li cas no ces nws txhais xib khaus luaj nkaus lub rooj ua neeb ntawd dav nkaus ntawd ntag. Tus txiv hlob pom li ntawd tag tus txiv hlob haj li tias, ho, kuv tub me, muaj hmoo ces nej mam noj lauj, hais ib los li koj xwb. Hu plig tag ces tus me tub ntawd tsis nyob thiab no na, nws mus lawm no. Nyuam qhuav peb tag kis xwb hu plig tas nws mus lawm. Ib hnub nws kav peb kiab, ib hmo kav peb khw. Nws kav mus txog Yaj Zeej teb, nws mus txog Yaj Zeej teb ces Yaj Zeej haj li hais tias, tus sim zeej dab tsi tsav tas leej kam ua luaj. Yaj Zeej hais tias, tus sim zeej dab tsi ib hnub kav peb kiab, ib hmo kav peb khw. Yog tag kis tseem tuaj txog thiab ntshai peb yuav muab nws ntxuav mus lauj. Tag kis tom qab pom kev txoog xwb, Tswv tus tub txawm mus txog thiab, lossis tus me tub ntawd txawm mus txog. Nws thiaj hais rau Yaj Zeej hais tias, nag hmo nej hais kuv las? Cov Yaj Zeej hais tias, peb tsis tau hais. Tiam sis tus tub ntawd hais tias, nej hais, nag hmo thaum qaib tsis tau quav thawj tsig nej hais ntag. Yog li ntawd Yaj Zeej thiaj li xav xav, Yaj Zeej tias, koj sim nce rau saum sam phiaj mus zaum peb txhob saib, ntshai koj yog huab tais laus rov los txog lawm lauj. Tus tub ntawd thiaj li hle hlo nws peb com khau tooj peb com khau hlau, nws thiaj li nce hlo saum sam phiaj mus zaum ces cov Yaj Zeej hais tias, koj yog huab tais laus rov los txog lawm tiag lauj. Koj los no ces koj rov los kav koj teb koj chaw lauj. Koj cuaj hauv toj nyiag cuaj hauv toj kub peb yoom lawm peb lub lauj. Ces thaum ntawd Tswv tus tub lossis tus me tub ntawd thiaj li hais rau Yaj Zeej hais tias, nej sai sai qhib kev nqa nyiaj mus rau kuv Zeej Meej Xov Dawb Yoom, rau qhov lawv pluag txom nyem heev lawm. Hais txog cov Zeej Meej Xov Dawb no ces yog nyob rau sab teb chaws Axias lossis nyob rau sab Xov Tshoj teb no ntag. Yog li ntawd thaum ntawd cov Yaj Zeej mam li tawm tuaj, lawv mam li ua kev thiab nqa nyiaj txiag tuaj rau peb Zeej Meej tau yoom. Peb tsis paub hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm twg, tiam sis Yaj Zeej tuaj rau peb teb chaws no thaum twg ces yog thaum ntawd na. Thaum uas nws hais li ntawd rau cov Yaj Zeej tag ces nws tsis nyob qhov ntawd thiab no na. Nws mus rhawv kiab rhawv khw rau ntab ntuas teb ntab ntuas chaw, mas qhov chaw no tsis paub nyob qhov twg, tsis paub yog nyob ntuj ceeb tsheej lossis yog nyob rau teb chaws twg, peb tsis paub. Tiam sis hais tias ntab ntuas teb ntab ntuas chaw no ces nws mus rau qhov ko lawm. Nws mus lawm, nws tseem cog lus hais tias nws yuav rov qab los na. Nws tsis yog hais tias mus xwb, nws yeej yuav rov qab los. Thaum uas nws mus tau ntau xyoo, ces nws thiaj li tau sau peb tsab ntawv los rau nws txiv. Peb tsis paub hais tias nws txiv nyob rau qhov twg. Tiam sis raws li cov laus ib txwm hais tias nws txiv lossis Tswv Xov Tuam nyob toj dub dawm dav. Toj dub dawm dav ces tej zaug nyob rau kij kiam Suav teb npuas rau tej sab teb chaws Los Kiab tej los kuj tsis paub. Thaum nws sau tau peb tsab ntawv los rau nws txiv no ces muaj ib rab ces xa los poob rau Muj Xab Npaj Heej, lossis hu ua xã Hiếu Sạn thiab xã Npaj Heej, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang, uas yog nyob rau yav qaum teb. Ib rab ces xa los poob rau nraum Muj Yaj teb chaws, Loos Voos Muj Yaj uas yog nyob rau xã Xuân Lực, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang. Ib rab no ces xa los poob rau pem roob Zeb Ntsuab qab Tsuas Tshauv uas yog Txeej Ees Zoov, poob rau pem koj. Rab ntawv uas poob rau nram xã Npaj Heej lossis Muj Xab Npaj Heej no ces puab yib khaws tau, puab yib lossis yiv khaws tau, lawv muab ntsaws cia lawm. Rab uas los poob rau nraum Muj Yaj lossis xã Xuân Lực, huyện Na Hàng no ces rab koj Tuam Pav khaws tau. Tam sim no tsab ntawv ntawd haj tseem nyob thiab lawv haj tseem muab tsab ntawv ntawd coj los quas dab quas ntxoog, ua khawv koob na, ua khawv koob mas leej kawg nkaus no, tsab ntawv koj mas lawv muab quas dab mas leej kawg nkaus no. Ho rab uas poob rau pem roob Zeb Ntsuab qab Tsuas Tshauv no ces muaj ib tug yawm, yog peb cov Hmoob hu ua Txawj Xwm xeem Lis, nws khaws tau. Nws khaws tau ces nws thiaj li xa tsab ntawv ntawd mus txog rau tus txiv lossis mus txog rau Tswv Xiaus Tuam. Tsis paub nws mus tau pes tsawg hnub thiaj li mus txog, tiam sis nws xa tsab ntawv mus txog ces Tswv Xiaus Tuam thiaj li nyeem, nws nyeem peb hnub thiaj nyeem tag tsab ntawv no. Nws nyeem tag ces nws quaj ib pluag, nws hais tias Muj Xab Npaj Heej thiab Muj Yaj teb chaws siab tsis zoo. Qaum nws tus tub ob tsab ntawv lawm, txog hnub tus tub rov qab los txog ces yuav muab cov teb chaws no tua ua ntshuav ntuag, yuav tua kom mus peb hnub kev tsis pom ib tse Hmoob yig, yuav tua kom mus tseb nyiaj hauv kev peb hnub tsis muaj ib tug neeg khaws mus thiaj tso tseg no na. Tiam sis yawm Txawj Xwm thiaj li hais tias, ua li kuv rab kuv twb xa tuaj txog lawm yuav ua cas? Tswv Xiaus Tuam lossis tus txiv ntawd thiaj hais rau Txawj Xwm hais tias, koj nyob rau qhov twg? Txawj Xwm hais tias, kuv nyob rau roob Zeb Ntsuab qab Tsuas Tshauv uas yog Txeej Ees Zoov. Tus txiv lossis Tswv Xiaus Tuam thiaj li hais rau Txawj Xwm hais tias, yog li ntawd txog hnub kuv tus tub los no ces nws tua sab roob nraud koj khiav sab roob no, yog nws tua rau sab roob no no ces koj khiav sab roob nraud koj thiaj dim no. Zaj lus ces xaus rau qhov ntawm no, tiam sis tseem tshuav ib qho lossis ib zaj lus txuas ntxiv rau qhov no hais tias, ntau xyoo tom qab ntawd tus txiv thiaj li mus ncig saib tus tub ib zaug. Nws mus ncig saib tus tub ib zaug mas mus txog tom tus tub no ces mus nrog tus tub noj mov nplej tshiab los tsis yog no ces mus txog xwb ces txawm muaj ib lub nag los poob los lo nkaus tus tub lub hauv pliaj. Tus tub hais rau tus txiv tias, txiv, tom tsev muaj xwm lawm, koj rov qab mus lauj. Tus txiv hais rau tus tub hais tias, yog li ntawd riam phom tsis muaj, dab tsi tsis muaj yuav ua cas? Tus tub hais tias, koj mus txog no ces koj hlais peb teg nqeeb pov nce ntuj, poob tau tsawg rab yuav tsawg rab. Ywj muas tsis muaj no ces muab taum daj ua, tshuaj phom tsis muaj no ces tsuab tshauv ua. Yog li ntawd, tus txiv thiaj li rov qab los txog tsev. Rau qhov hais tias nws tshwm sim ib zaj xwm txheej nyob rau nram teb chaws Naj Has lossis lub hwm Naj Has, lossis lawv hu ua Noj Hiav lossis Naj Hiav. Nram koj tshwm muaj ib tug me nyuam yiv lossis ib tug me nyuam huab tais yiv nyuam qhuav yug kiag los, ces cov tub rog paub ces cov tub rog twb mus ua ntej tag lawm. Thaum tus txiv los txog ces cov tub rog lossis cov dab xeeb ncuab twb mus tag lawm. Tus txiv mam li ua raws li tus tub hais, hlais peb teg nqeeb pov saum ntuj, ntaj riam poob pawg lug los tau tsawg rab yuav tsawg rab, tsuab tshauv ua tshuaj phom, muab tau daj ua mos txwv, nws mam li muab dej los tsuag rau cov me nyuam yaus uas nyuam qhuav muaj 10 xyoo tej, xya yim xyoo tej, tsuag dej rau ces lawv caj npab ntug ntoob ces ya plwb plaws, lawv mam li khaws riam thiab lawv qab. Nws cov tub rog mus ua ntej mus ntaus Yiv. Thaum ntawd Yiv mas tsuas yog pom poj niam Hmoob Dawb kom tw tiab mas ya dawb vog saum qhov muag tsev xwb. Cov kuj ya ntawd ces yog cov tub rog dab xeeb ncuab. Yiv mas tua tsheej tsaug tsheej tsaug phom twb tua tsis raug. Thaum lawv tua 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 yij mus tag ces tshuaj phom tag ces peb hnub tom qab tus txiv cov tub rog mam tuaj txog. Tus txiv cov tub rog tuaj txog no ces lawv tsuas yog tib plhaw reg caj dab, tib plhaw ceg caj dab xwb. Cov me nyuam yaus lawm txia tsis tsawg caj dab ces lawv yuav tsum dhia ib plhaw thiaj li txia tau caj dab. Thaum kom lawv tuaj txog lawv tua cov Yiv ces Yiv tuag ntau ces Yiv yeej swb. Yiv swb ces Yiv thiaj li haj, Yiv thiaj li nres rog. Thaum ntawd tus txiv lossis tus tswv Xiav Tuam thiaj li hais rau cov tub qhe tub rog hais tias, ua li yam uas kuv xav tau ntawd ne ua cas lawm? Cov tub rog hais tias peb muab tus me nyuam ntawd tua thiab muab tswm hauv tus niam plab lawm no ces tus txiv hais tias, kuv xav tau tus ntawd xwb, yog tias nej ua li ntawd lawm ces cia li rov qab zoo dua tsis txhob mus. Ces tus txiv coj nws cov tub rog ib rov qab lawm, ces tshuav lawv cov tub rog uas lawv xub tuaj no ces lawv hais tias, peb yuav ntaus kom thoob peb mam los no ces hmo ntawd Yiv txawm tua twm noj li huas. Yiv tua twm noj li huas ces Yiv muab peb Hmoob cov ntaj riam coj mus tso ib kaum tsev cia. Lawv muab nqaij twm noj tag lawv mam li muab cov tawv twm coj los tsaws ib co kua. Hmo ntawd lawv tso nyiag muab cov kua ntawd coj los laub rau Hmoob cov hnab riam hnab ntaj. Tag kis ntawd Suav mam li tsa suab hais tias, tua cuam lauj no ces cov tub rog Hmoob lawv mus rho riam rho tsis los lawm, ces lawv thiaj li khiav qhawv ko rov qab los. Ces zaj xwm txheej no ces los xaus li no xwb. Tiam sis ua ntej uas tswv tus tub lossis tus tub huab tais ntawd yuav mus rau ntab ntuas teb ntab ntuas chaw ces nws tau faj lus tseg hais tias nws yuav rov qab los. Lub sij hawm nws yuav los rau thaum twg? Yuav los hais tias yuav los rau thaum uas luag rhawv khiab rhawv khw tuaj txog yus zej yus zos lossis luag pua ntaub dub tuaj txog hauv toj, kab loj sab cab sab nto hauv toj ces tswv tus tub yuav los tiag tiag. Lo lus hais tias rhawv kiab rhawv khw tuaj txog yus zej yus zos ces yog niaj hnub nim no luag twb ua kuav lossis ua tab laj, ua chaw muag khoom txhua yam txhua tsav tuaj txog yus zej yus zos lawm. Qhov uas hais tias pua ntaub dub tuaj txog pem toj siab lossis yaj sab no ces yog hais tias luag ua kev pua nyuam lossis pua xi mas tuaj txog pem toj siab, qhov ntawd twb muaj los lawm. Thiab qhov uas hais tias kab lug sab cab sab nto hauv toj no ces yog hais tias luag yuav cab hluav taws xob lossis cab xov diam tuaj nto hauv toj rau peb toj siab tau yoom, ces twb txog lub sij hawm uas tus me tub lossis tswv tus tub ntawd yuav rov qab los lawm tiag tiag. Qhov cim qhia hais tias hnub nws los yog los zoo li cas. Lawv tseem faj lus hais tias yog hnub twg muaj kev tsov kev rog ntxhov txoog thoob ntuj thoob teb, es nej pom ib lub dav hlau loj loj kom muaj tuaj tum nraum nkaus saum nruab ntug es muaj 12 lub yau ya hauv tawm tuaj no ces lub ntawd yog Hmoob niam Hmoob txiv los txog no na. Yog li ntawd peb tsis tau paub hais tias yuav yog thaum twg mam los txog, tiam sis peb yuav tsum ceev faj. Ua ntej lawv yuav mus, nws yuav mus ces nws faj lus tseg hais tias nej nyob ces nej ua siab dawb siab zoo, ua siab zoo zoo, tsis txhob ua siab phem. Pom luag rab koob tso txhov tsis txhob khaws, ib lub qe qaib tsis txhob nyiag. Tus uas ua siab zoo siab ncaj ces tus ntawd nws nkag qhov zeb qhov tsua, nab pom nab los tsis tom, laum kib tshooj pom laum kib tshooj tsis tom, nws nyob nraud luag pom luag tsis tua, tsov pom tsov tsis tom no na. Yog hais tias tus kws ua siab tsis zoo siab tsis ncaj, tus ntawd nyob nraud luag pom luag yuav tua, tsov pom tsov yuav tom, nws nkag qhov zeb qhov tsua los nab pom nab yuav tom, laum kib tshooj pom laum kib tshooj yuav tom. Tsis tas li ntawd xwb, luag tseem hais tias tus kws ua siab tsis zoo siab tsis ncaj, txawm tias koj yuav khiav rau qhov twg los luag lub mos txwv na yuav ya zoo li tus daiv tuaj mus nrhiav kom tau koj thiab yuav raug koj kom tag xwb. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij Hmoob, cov uas tau hnov kuv zaj video no lawm, peb yuav tsum khaws coj los xav thiab coj los ceev tseg cia kho peb lub neej. Txawm hais tias nws yog ib co kwv yeej qub qub lawm los kuj tseem tsis tau qub pes tsawg. Nws yeej yog muaj tseeb thiab tsuas yog kwv lam tas li 200 xyoo tej rov qab los ntawm no xwb, 200 300 xyoo tej xwb. Peb ua neej nyob peb yuav tsum ua neeg siab dawb siab zoo thiab muaj txoj kev sib hlub sib pab. Txawm hais tias peb ntseeg Yexus thiab tsis ntseeg los, yog peb ua neej siab dawb siab zoo, siab ncaj siab ncees ces txog hnub Tswv tus tub lossis Hmoob niam Hmoob txiv rov qab los txog, peb yeej yuav dim xwb. Yog hais tias peb ua siab tsis ncaj siab tsis zoo, txawm hais tias peb ntseeg Yexus los kuj khoom. Txog hnub Yexus los los peb tsis dim os. Txog hnub peb tus Tswv ntawd rov qab los txog los peb tsis dim. Muaj ntau tus xav hais tias Tswv tus tub lossis tus huab tais uas peb hais ntawd yog Yexus, tiam sis tsis yog. Rau qhov Tswv Yexus ces nws twb rov mus saum ntuj tau 2000 tawm xyoo lawm. Tiam sis Tswv tus tub no no ces tsuas yog tau khuam 200 300 xyoo qhov rov los xwb, ces nws tsis yog Tswv Yexus. Tiam sis ib txhia hais tias Tswv tus tub ces tej zaum yog Vajtswv tus tub Tswv Yexus, tiam sis tsis yog na. Qhov no ces yog peb Hmoob li keeb kwm, tab sis caj ceg kwv yeej ntau tiam dhau los. Yog ib tsoom kwv tij phooj ywg nyob rau hauv YouTube thoob plaws ntiaj teb leej twg hnov kuv zaj video no, txawm tias kuv hais tsis thooj nej hais los nws yog yam uas kuv paub thiab yam uas peb cov poj koob yawm txwv khaws tseg cia. Nej muab coj los xav coj los piv rau nej cov seb puas muaj raws li qhov tseeb. Thiab kuv hais rau ntawm peb ib tsoom kwv tij Hmoob uas yog Hmoob teb chaws uas nej pheej npaj los ua teb ua chaw, nej hnov kuv zaj kwv yeej no lawm no ces nej muab khaws los ua tshuaj. Muaj qee lo no ces tsheej tshuaj na, khaws coj ua tshuaj es tom qab qhov twg tsheej yoom no ces peb ho tau yoom, qhov twg tsheej cia no ces peb ho tau cia. Mas kuv ua tsaug rau ib tsoom kwv tij phooj ywg uas tau hnov kuv zaj video no. Yog tias leej twg tau hnov lawm no ces thov pab muab chia sẻ mus rau txhua tug kom luag tau hnov tau paub txog hais tias ntau tiam dhau los peb Hmoob muaj ib tug tib neeg lossis ib tug neeg muaj peev xwm lossis ua tau li ntawd no. Ib hnub nws kab tau peb kiab, ib hmo nws kab tau peb khw no na.